Merhabalar. Bugün masamızda Bernina 1630 modeli var. Bununla ilgili bir eğitim videosu çekmek istedik. Sormak istediğiniz bir şey olsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. İyi seyirler. Makinamızın şurada sağ alt arka tarafında elektrik kablosu var. Makinenin gövdesinin içinde arkasında bir düğme var. Düğmeye basıp kabloyu rahat bir şekilde çıkartabiliyoruz. Hemen üzerinde de pedala giden kablomuz var. Arka tarafta bir düğme var. Makineyi açıp kapatacağımız düğme. Şunu açtığımız zaman makinamızın ekranı da açılmış olacak. Makinamız 9 milim. Aynı zamanda layış desenleri olan 9 milimlik çelik çanozlu bir makine. Sürgüyü çıkartıyorum. Yatak bölümünü göstermek için. Ayak takılışları diğer Berninalarla aynı. Ayağı çıkardım. Plakayı çıkarmak istersek arka taraftan tutuyoruz. Ön taraftan arkaya doğru aldığımız zaman plakamızı da çıkardık. Dediğim gibi yatağımız çelik çanozlu. Mekiği aldık. Şimdi önce bir masura saracağız. Masuramızı şuraya koyduktan sonra makaralarımız burada. Taşıma kolunu kaldırdığımız zaman kolun sağ arka tarafında bir tane metal parça var. Makaradan gelen ipi metal parçaya takıyoruz. Sonra ön tarafa gelip ipi süzen şu yaylı parçanın altına önden arkaya doğru bir tur, elimizdeki ipin fazlalığını da masuraya birkaç tur doladıktan sonra ipimizin fazlalığını şu altta şöyle kesebiliyoruz. Kendisi fazla ipi kesmiş oldu. Plastik aparatı sola doğru itliyorum. Ondan sonra pedala basıyoruz. Masura sarımı makinamızda bu şekilde. İsterseniz az sardırırsınız, isterseniz doluncaya kadar pedaldan ayağınızı çekmeden masurayı tam bir şekilde doldurabiliriz. Diyelim yeterli. Kolu çektim. Masuramı aldım ve şurada fazla ipi kestikten sonra masuramı mekiğin içine koyduk. İpi yaprağın arasından aldım. Mandalı da tutarak masurayı mekiğin çanoza taktıktan sonra bastırdım. Plakamızın altta iki tane tırnağı var. Arkadan öne doğru aldık. Zaten yerini buluyor. İstersek bu kapağı kapatabiliriz. İstersek açıkta tutabiliriz. Yine bu makinede burada çene olayı var. Yani paça ve kol dikeceğim zaman sürgü aparatını takmadan burada paça ve kol rahat bir şekilde dikebiliyorum. Sürgüyü pimleri var. Tam onları hizalayıp düz bir şekilde sağa doğru, burada da bir pimi var. İtlediğim zaman sürgüsünü takmış oluyorum. İğnelerimiz klasik ev tipi dikiş makinesi iğnesiyle aynı. Yani iğnelerimizin bir tarafı düz kesik. Kesik yer arkada kalacak şekilde iğneyi yuvasına oturtturdum. Normal bir numaralı ayağımı taktım. Şu an makinem açık. Masura sardığım ipi çıkardım. Şimdi dikiş ipini takıyorum. Yine koldaki metal parçaya taktıktan sonra bu sefer şurada bir metal parçam var. Şu metal parçaya taktım. Üst ipini de takarken ayak yukarıda olursa ip pulların arasına rahat bir şekilde oturmuş olacak. Mandala iplik yayının olduğu kancayı aldım. Horozu üste alıp sağdan sola aldığım zaman horoz ip rahat bir şekilde takılıyor. Hemen iğne bağın üzerindeki kancaya da taktım. Ondan sonra tabanımı indirdim. Sol üst arkada bir düğme var. Bu düğme lamba için, ışık için yani. Bastık. Lambamız yandı. İpimizi iğneye önden arkaya doğru şöyle biraz çekelim.
Volantı elimle çevirirsem alttaki ipimi üste çıkartabilirim. Makinede pedalın arka kısmına, ön tarafa değil de arka tarafına basarsak iğne kumaşın içine girer. Bir daha basarsam iğne yukarı çıkar. Bu şekilde de alt ipi üste alabiliyorum. Yani pedalda topuk fonksiyonu var. Pedalda topuk fonksiyonu var. Şurada da yanda iplerin fazlalığını kesmek için bir bıçağımız var. Tabanımı indirdim. Şimdi dikiş sayfasına girmek istiyorum. Şu alttaki her yöne dönebilen düğme ile buradan giriş yapacağım yere makineyi. Şurada artı var, bakın fark ederseniz. Evet. Kayan bir düğme. Dikiş fonksiyonunun üzerine getiriyorum. Sağ tarafta bir OK tuşu var. Bir de clear. Clear bir desen falan yaptığım zaman hafızadan silmek için kullanacağız. OK tuşuna, istediğim desenin üzerine artıyı getirdikten sonra OK tuşuna bastığım zaman seçtiğim iş koyu renge dönüyor. Koyu renge dönen iş neyse makine bize o işi yapacak. Hemen şurada ileri gerimiz, dikiş sağlamlaştırma. Bir saniye. Bir devam etmeden önce ben şu ekran kontrastını ayarlamak için şurada bir düğmesi var. Acaba Evet, biraz sağ daha üstte iyi görünmesini sağlayabilir miyim? rengi, Videoda diye bir deneme yapmak istiyorum. ben çevireyim. Birazcık koyulaştırırsak. Bakın Yok, gitti, iyi olmadı. geldim, koyulaştırdı. Yani şimdi- burada rengi kendimize Evet, biraz göre daha. Evet. ayarlayabilirsiniz. Ekranın rengini açıp kapatabilirsiniz. Şurada sağ üst Evet, böyle köşede daha iyi. Bu bir şekilde devam düğmemiz edersek var. daha iyi çekebileceğim. Dikişimi yaptım. Dikişin boyuyla oynayacaksam sağ tarafta 0'dan 5'e kadar bir bölüm var. Burada sağda aşağı yukarı hareket ettiren bir tuş. Yanında da eksiden uzuna doğru, yani inceden uzuna doğru çizgim var. Şu ortadaki düğmeyi kullanarak ekrandaki koyu rengi yukarı rakam büyütürsek dikiş boyunu uzatmış oluyoruz. Tam tersi düşürürsek, bakın hareket şu, dikişi ya da herhangi bir işin adım mesafesinden oynadığım zaman dikişi sıklaştırmış oluyorum. Makinamız düz dikişteyken şu düğme üstteki iğnemizi sağa sola almamıza yardımcı oluyor. Şu üstteki normalde zikzak genişlik düğmesi zikzaklı işlerde, ama makine düz dikişteyken bu iğneyi de gösterirsem, iğneyi sağa sola kaydırma tuşumuz. İstediğim yere buradan iğneyi sağa sola alabiliyorum. Zikzak tuşuyla. Makine düz dikişteyken. Şuraya geldim. Dikişten çıkmak istiyorum. Zikzak yapmak istiyorum. Alttaki ovale zikzakın üzerine getirdim artıyı. Sağ üstteki OK'in hizasında bir tuşum var. Tuşa bastığım zaman makine zikzağa geçmiş oldu. Zikzakta belirli bir genişlik verdi. Belirli de bir boy verdi. Önce çalıştırıyorum. Makinenin bana verdiği zigzag genişliği şu. Altına da baktım. Diyelim ki üst ipine ayar yapmam gerekiyor. Kullanacağımız düğmemiz bu. Yani tansiyon düğmemiz. Rakamı küçültürsek üstten gelen ipi gevşetmiş oluyoruz. Rakamı büyütürsek de üst ipini sıkmış oluyoruz. Makine bana 3 milim zikzak verdi ama ben diyelim 9 milimlik bir zikzak istiyorum. Sağ üstteki düğmeyi, biraz önce iğneyi sağa sola alırken kullandığım, dikişten çıktığım için zikzaklı işlerde bu enini belirliyor. Aldım 9 milime kadar zikzağı genişlettim. Şimdi bu zikzağı sarma yapmak istiyorum. Geniş sarma, aynı zamanda da sık istiyorum. Bu sefer alttaki düğmeyi ekranın sağ köşesine de bakarak inceden koyu renkleri aşağıya doğru düşürdüm ve biraz düşürdükten sonra deniyorum. İstediğim sıklığı bulup bulamadığım için, görmek için. Şu an bakın makinamız 9 milim bir sarma. Çok da güzel sarma yaparsınız. Alt ayarımız bu. Ben bu sıklıkta dantel saracağım dersen yine düğmemiz bu. Rakamı düşürürüm. 2 milim, 3 milim, artık ne genişlikte dantel saracaksak.
Zikzak düşürdüm. Sıklık aynı. Sıklıkla oynamadım. Sık sarma yapacağım için sadece eniyle oynadım. Biraz daha daralttım. İlk başta 3 milim kadar geniş oldu. Yani zikzak genişlik düğmesiyle zikzaklı pikolarda her tür hepsinde desenin yaptığımız işin en iyiyle oynayabiliyoruz. 9 milim, 3 milim, 4 milim, 2 milim. İstediğimiz zikzak genişliğini bulduk. Şu sol üst köşenin hemen yanında ilik işaretine benzer bir tuş var. Küçük bir kutucuk var. Bu makinenin hızıyla alakalı. Yani motor devri M işareti var. Bu tuşla istersem makinenin hızını düşürebiliyorum. Yine şu sağ alttaki tuşa geldim. M'nin üzerine artıyı getirdikten sonra okeyledim. M'nin yanındaki ilik resmi gibi içi boş desen yarı yarıya düştü. Şimdi pedala ne kadar basarsam basayım makinemin hızı yarı yarıya düşürmüş olduk. Tekrar eski haline yani motorun devrini artırmak istersem yine sağ üstteki OK tuşuna bastım. Bir kademe bastım. Bakın adım adım yükseliyor. 3 kademe. Tekrar eski hızına geri dönmüş oldu. Yani bu desen şurası makinenin hızıyla alakalı. Alttaki büyük tuşu kullanarak şu an makinem dikiş sayfasında olduğu için buradan hangi dikişi istersem onu seçebilirsiniz. Mesela streç dikiş yapacağım. Şu bakın artıya getirdikten sonra okeyledim. Penye streç dikiş yapmak istersem streç dikişim. Burada belirli bir dikiş çeşitlerini görüyoruz. Hem dikiş hem zikzak hem ileri gerili. Şurada yüzde işareti gibi bir tuş var. Büyük alttaki mouse yardımıyla yüzdenin üzerine getirip tekrar okeylediğim zaman makine bana dikiş sayfasındaki diğer dikişleri görmemi sağlıyor. Yani düz dikişteki bazı zikzaklar bir ön sayfada kaldı. Şimdi o dikiş çeşitlerinin devamı gelmiş oldu. Yani açılan iki sayfa. Açılan sayfanın bir sonraki sayfasını açmış olduk. Tekrar OK tuşuna basarsam ilk dikiş sayfasına tekrar geri dönmüş olacağım. Ben ana sayfaya geri dönmek istiyorum. Yani dikiş sayfasından çıkıp makinedeki desenlerin ilk başlangıç sayfalarını görmem için sol üst köşedeki ok tuşu var. Sol üstü doğru işaret eden. Bunun üzerine getirdim mouse'la artıyı. Okeyledim. Bakın, seçim ekranına seçim ekranı. Dikiş sayfam geldi. Mesela large bir desen yaptım. Large bir desene çerçeve yapmak istiyorum. Aynı işaret burada da var. Bu seçim ekranında iki sayfa galiba. Orası da iki sayfa. Şöyle bir large desen yaptım. Şu ikinci kutucuk çerçeve desenlerim var. İlik çeşitlerim var. Piko çeşitlerim var. Burada burçlarım var. Large desenlerim var. Mouse'u sağ tarafa kaydırdım. O yüzde işaretin üzerine bastım. Ondan sonra makine bana dikiş, yazı, aynı zamanda büyük harf şeklinde içi dolgulu yazı tek tek ya da işte çocuk kıyafetleri için bakın burada işte kaplumbağadır, evdir, uçan balondur. O tarz desenlerin olduğu diğer bir sayfaya geçmiş oldu. Biz şimdi önce bir önceki sayfadan biraz desen yapalım. Mouse'la diyelim normal pikoların çiçekli pikoların sayfasını okeyledim, açtım. Desenler geldi. Tekrar okeylediğim zaman buradan yine mouse'la seçtikten sonra hangi deseni istiyorsam onun üzerine gelince okeyliyorum ve desen siyaha geçiyor. Desenlerde 9 milim ve adım mesafesini makine bana direkt veriyor. Sadece pedala basıp deseni çalıştırmak kalıyor bana ama istenirse desenin şu alt kutucukta göstereceğim. Şu an yönü böyle. Desenlerin hepsinde desenin yönünü ters çevirme imkanımız var. Bir de başlangıcını alt üst çevirme imkanımız var. Şimdi makine çalışırken desenin sonunda durdurmak istersem üstteki küçük kutucukların en sağında bir işaret var. Artıyı mouse'la oraya getiriyorum.
çalıştırıyorum makineyi. Son desene geldiğim zaman OK'ye basarsam en sağdaki siyah hale geliyor ve makina deseni yarım bırakmadan desenin sonunda durmuş olacak. Burada desen sonlandırma tuşumuz var. Bunu durdurdum. Burada unutulmayacak konu şu. Diyelim ki aynı deseni diğer tarafta devam edeceğim. Çalıştırdıktan sonra desen sonlandırma tuşu aktif olduğu için mevcut desenden bir tane yapacak duracak. Bir tane yapacak duracak. Tekrar aynı kutucuğu okeyleyip devre dışı bırakarak desenimin diğer tarafına komple hiç durmadan makineyi yapabilirsiniz. Desenimizin yönü bu. Bu bütün desenler için geçerli. Alt taraftaki küçük kutucukların içinde içi dolu şöyle üçgen bir işaret var. Bu da yapacağım bütün desenlerin yönünü ters çevirmeye yarıyor. Okeyledim. Desenim aynı. Kumaşı buraya yığmayacağım. Kumaş dışarıda kalacak. Bu şekilde de desenlerimin yönünü ters çevirebiliyorum. Çalışırken dediğim gibi artıyı desen sonlandırma tuşunun üzerine getiriyorum. Okeyledim. Desen bitti. Pedaldan ayağımı çekmediğim halde makine kendisi durmuş oldu. Desenin yönünü ters çeviriyoruz. Desen sonlandırmasını kullanabiliyoruz. Bu şekilde bir de desenin başlangıç yönünü alt üst çevirme şansımız var ama bu desende belli olmayacak. Başka bir desende tarif edeceğim. Şimdi burada desenin ters çevirme tuşunu tekrar mouse'la artıya getirdim. OK'ye bastım. Onu iptal ettim. Ekrandaki işaret mouse imleci şeklinde değil de artı şeklinde galiba. Artı şeklinde görünüyor. Şurada sağ köşede desen sonlandırma tuşumuz vardı. Hemen yanında içi boş D şeklinde başında ve üstünde bir çizgi olan tuş var. Bu tuşta yapacağım desenlerden adet belirlemeye yarıyor. Artı işareti yani imleci onun üzerine getirdiğim zaman çerçevesi siyaha dönüyor zaten. OK tuşuna bastım. Desenden bir tane. Bastım 2, bastım 3, bastım 4. 9'a kadar. Bazı desenlerde 7'ye kadar, bazı desenlerde 5'e kadar. 4 tane desen yapmak istiyorum. Şu an seçtiğim desenden. İstediğim yere gelip tabanımı indirdim ve pedala basıyorum. Ben pedaldan ayağımı çekmeyeceğim. Burada 4 tane belirttiğim için makine bana bu desenden 4 tane yapıp kendisi duracak. Durdu. Şöyle kestim. Desenim bu. 1, 2, 3, 4. 4 tane yapmış oldum. Hemen yanında bir tuş daha var. Bakın şu an çerçevesi siyah oldu. Bu da deseni başa almaya yarıyor. Bir tarafa işledim. Kumaşımı çevirdim. Çevirdikten sonra eğer desen yarım kaldıysa tekrar ben deseni başa almak istiyorum dersek bu tuşa basarsak yapmış olduğumuz deseni başa almış oluruz. Hemen kaydırıyorum yine. Şu bakın iki tane çizgi var. Bu aslında dikişte daha çok tercih. Yorganlama dikişi gibi düşünün. Ana sayfaya geri döndüm. Buradan dikiş bölümüne geçtim. Bakın aynı işaret burada var. Onun üzerine getiriyorum. Bir de yanındaki var. Okeyledim. Bu sadece dikişte daha çok kullanılabilir. Makineyi çalıştırdığım zaman bakın farkındaysanız devamlı batarak gitmiyor. Ara boşluklar vererek. Yorganlama dikişi gibi. Voltaire gibi. OK'ye bastım. İptal ettim. Bir yanındakine getirdim. Bu da daha uzun bir Voltaire olarak düşün. Bu ikisi atmalı. OK'ye bastım. Tekrar daha uzun olan Voltaire'i iptal ettim. Hemen yanında geriye doğru bir ok işaretimiz var. Bu tuşta makinenin şu tuşumuz pratikte ileri geri. Ama ben devamlı geri gitmek istiyorum dersek o zaman bu tuşa basıyorum. Okeyliyorum. Makine bundan sonra yaptığım işi devamlı geriye doğru kumaşı götürecek. Bu sabit geri gitme. Tekrar okeyledim. Şuna bastık.
Bu makinenin iğne konumu. Şu an- Durduğunda iğnenin Evet, nerede durmasını evet. seçiyorsunuz. Şu an bakın iğne kumaşın içinde kaldı. Pedala bastım, çalıştırdım. Pedaldan ayağımı tekrar çektim. İğne kumaşın içinde kaldı. Şayet iğneyi kumaşın içinde istersek şu an çerçevesi koyu renk olan, yanında da iğne resim var. Ok aşağıyı gösteriyor. Aşağı gösterir konumunda tutarsak iğne kumaşın içinde kalacak. Sağ üstteki, sağ taraftaki OK tuşuna basıp ok işaretini yukarı alırsam da pedala basıp ayağımı çektiğim zaman makinemin iğnesi kumaşın dışında kalacak. Alt bölüm şurada bazı tuşlarımız var. Şu MR hafızada kullanacağız. Yani işte iki deseni karmak istiyorum. Desenin sağ sol yapmak istiyorum. Ya da harf gibi bir işaret, isim yazmak istiyorum gibi dersek MR tuşumuz bizim işimize yarayacak. Hemen yapalım. Önce ana sayfaya giriyorum. Sol üst köşeden makinenin başlangıç sayfalarına geri geldim. Sonra karma yapmak istediğim deseni, burada bakın ana sayfada bazı desenler large desen. Yani large desenler, şimdi onu da yapacağız da, şu tarz desenler. Bu tarz desenleri, işte burçları karma yapma şansınız yok. Bunları adet adet yapıyor. Sadece düz akıcı desen olan sayfaların hepsinden desen seçebiliriz. Atıyorum bir desen sayfası seçtim. Okeyledim. O seçtiğim desen sayfası geldi. Devamındaki desenleri görmek istersem de şuradaki yüzdeye basacağım. Ama şimdi ben buradan direkt hemen yapmak istiyorum. MR tuşuna geldim. Yani hafıza bölümüne. Okeyledim. Şu an makinenin hafıza bölümünü açmış oldum. Buradan bir desen seçiyorum. Mesela atıyorum. Şunu seçtim. Bakın ekrana geldi desen. Bunun yanına dolgulu bir piko deseni istiyorum dersek tekrar sağ üst köşeye geldim. Okeyledim. Ana sayfaya geldim. Seçtiğim desen boş bir desendi. Çiçekli bir pikoydu. Yanına ben dolgulu bir piko istiyorum. Dolgulu pikonun olduğu sayfaya gelip okeyledim. Dolgulu pikolarım açıldı. Ama diyelim ben burada istediğim desenim yok. Sağ köşeye yüzde olan işaretine üzerine getirdim. Okeyledim. Dolgulu pikolarımın devamı buraya geldi. Buradan desen, mesela eğer şunu yapacaksam baştakini ya da ikincisini ya da üçüncüsünü, diyelim ki üçüncüsünü yapacağım. Bunu da yine okeyliyorum. İki deseni yükledim. Pedala basıyorum. Motorun hızını da yükselttim. Çünkü hafızaya geçtiğimiz zaman makine devrini biraz kendisi otomatik olarak düşürüyor. Şimdi bakın, bu şu an seçtiğim desen benim dolgulu piko dedim ama hata şu. Large bir desen bu. Large piko deseni. Yani normalinden çok daha geniş bir desen. Şimdi şunu yapalım, hem bir görmüş olun. Bunlar aslında tek tek serpme şeklinde yapılacak desenler. Yani düz akıcı 9 milim pikolar gibi değil, çok daha geniş desenler. Yapabilir miyiz? Yaparız. Burada kumaşa hakim olma işi size kalır. Ben şimdi bu desen bir tanesini sileceğim yanına. Yani şunun gibi bakın. Bunlar Ama bu desen tek başına sıra halinde de çok güzel olur. Onu da bir deneyebilir miyiz? biraz daha yavaş gider. Ben şimdi şu an şu desenimi, yani şu büyük deseni silmek istiyorum. Silmek için şurada bir çizgi işareti var. O çizgiyi desenin sağına almam gerekiyor. Onda yine mouse'u okeyledim. Sağına geldi. Çizgi, bakın altta ufak bir çizgi göründü. Bu sefer alttaki CLR tuşuna basıyorum. Bu deseni sildim. Geri ok işaretine geliyorum. Şuraya. Desenin bir sonraki sayfayı açtığım sayfaya. Geri geldim. Diyelim şuradan bir desen alalım. Hemen yapmış olalım. Okeyledim. Şu boş yeri aldım. Durdurduk. Hemen şöyle keselim. Bu şekilde bakın desenleri
normal 9 milim desenleri birbirine ekleyerek farklı desenlerde elde edebilirsiniz. Evet. Az önce o tesadüfen gördüğümüz deseni bir Şimdi bunlar kenar büyük oyması gibi büyük yapmayı laş desenler. deneyelim. Bunların devamı. Ana sayfaya geri geliyorum. Okeyledim. Bakın ana sayfaya geldikten sonra burada şu bakın merdiven gibi bir de üçgen gibi bir desen sayfamız var. G yazıyor. G'nin altına girdim. Normal düz akıcı pikolarımız bunlar. Hemen sağındaki yüzde işaretin üzerine artıyı getirdim. OK'ye bastım. İşte şu an şu kumaşta yaptığım bu large büyük desenler çıktı. Mesela ben bu deseni birkaç tane 3-5 tane yapmak istiyorum. Artıyla desenin üzerine getirince OK diyorum. İndirdim. Tabanı koydum. Hiçbir şey yapmıyorum. Pedala basıyorum. Bunlar large desen olduğu için motor hızı yüksek olmasına rağmen makinenin devri deseni muntazam çıkarmak için otomatik olarak devri düşüyor. Hızı düşürüyor. Makine kendisi müdahale ediyor ona. Buna sizin müdahale etme şansınız yok. Ama bu desenler genelde tek tek serpme şeklinde yapılmak istenirse bunlar çok güzel desenler. Ben şimdi 2 tane yapıp durduracağım göz kararı. Ama peş peşe de yapabileceğinizi göstermek için sonlandırmak için devre dışı bıraktım. 2 tane, 3 tane, 4 tane ince bir kumaş altına da tele kağıt koyarak bakın bu desenimiz. Bu arada sonlandırma tuşunun üzerine getireyim. İkinci desenden sonra durmak istiyorum. Okeyledim. En azından deseni yarım bırakmamak için ya da desen bitiminde diğer desene makine geçmesin diye. Şimdi bunu yaptık. 2 tane yaptım, durdurdum. Yani bunu böyle kenar oyması gibi, nakış gibi kumaş, dantel gibi kumaş kenarına da yapılabilir. Kullanabilir. Hatta bu desenin normal onu da bir deneyelim. O da güzel görünebilir. oymamız var. Seçtim. Bakın bunu yine large sayfasında olduğu için desenin adetini bir tane yapmaya müsaade ediyor. Ben de bundan 2 tane yapmak istiyorum. Yine diğer gibi göstermek için. Desen sonlandırma tuşunu iptal ediyorum. Pedala bastım. Birinci deseni bitirdikten sonra desen sonlandırma tuşunu devreye alacağım. Sonra basacağım. İkinci desende makine dursun istiyorum. Sonlandırmayı aktif haline getirdim. Burada bu large desenlerde kumaşı sağa sola hareket ettirdiği için aynı oranda siz de makineye yardım etmeniz lazım ki desenimiz bozuk çıkmasın. Bakın bu desenlerimiz normal düz akıcı pikoyu düşünün. 9 milimlik. Bu o desenin genişi. Large deseni. Bu desenin de normal 9 milimlik bir pikosu var. Bu da onun large pikosu olmuş oluyor. Evet, bu da Bernina'nın 1630 modelinin temel özellikleri. Tabi bu çok özellikli bir model. Yani bunun bütün özelliklerini tek bir videoya sığdıramadık. Ama sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bu makinede desen çizme özelliği, desen tasarlama özelliği var. Makineyle beraber bakın bu tip ayaklar da içinde geliyor. Merak ederseniz eğer bunlarla ilgili ayrıca bir videoda hazırlarız. Dediğim gibi sormak istediğiniz bir şey olsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.